Prolog. Pierwsza osoba prologu. Boże, zeszli na lud Twój wyniszczony bojem sen cichy, sen przespany, z pociech jasnym zdrojem. Niechaj widmo rozpaczy we śniego nie dręczy, rozwieś nad nim kotarę, zrąbka niebio stęczy, niech się we łzach nie budzi przed dniem z martwych wstania. A mnie daj łzy ogromne i męki niespania, Po mękach wręcz mi trąbę sądnego anioła. A kogo przed tron Boga ta trąba zawoła, Niechaj stanie przed Tobą, daj mi siłę, Boże, A komu palec przekleństw na czoło położę, Niech nosi znak na czole. Pozwól, Panie, tuszyć, Że słowem zdołam cielce złote giąć i kruszyć, Z brązów zniosę posągi, gdzie pokruszę gipsy, a kto ja jestem? Jestem duch apokalipsy. Obróćcie ku mnie oczu zamglonych i twarzy. Oto stoję wśród siedmiu złocistych lichtarzy podobny do człowieka. Szata w długość szczodra spływa do stóp. Pas złoty przewiązał mi biodra. Głowę kryje włos biały jak śniegi, jak wełna. Z oczu skra leci ogniu w diamentu pełna. Nogi mam jak miedź, świeżym ogniskiem czerwona, Głos huczy jako woda wezbraniem szalona. W ręku siedem gwiazd niosę, a z ust mi wytryska miecz ostry, obosieczny. A twarz moja błyska jak słońce w całej mocy wyświecone kołem. A gdy przede mną na twarz upadniecie czołem, Powiem wam, jestem pierwszy i ostatnim będę. Druga osoba prologu. Ja wam zapał poety na nici rozprzędę. Wy śmiejcie się z zapału mego towarzysza. Kto on? Do tureckiego podobny derwisza. Owe siedem lichtarzy jest to siedem grodów. Stoi wśród siedmiu złotem nalanych narodów wygnaniec. A włos czarny w siwość mu zamienia nie wiek, ale zgryzota. W oczach blask natchnienia, w ręku gwiazdy to myśli, z których jasność dniowa. Miecz w ustach obosieczny jest to sztylet słowa, Którym zabija ludzi głupich albo wrogów. Trzecia osoba prologu. Zwaśnionych obu spędzam ze scenicznych progów. Dajcie mi proch zamknięty w narodowej urnie. Z prochu lud wskrzesze, stawiam na mogił koturnie i mam aktorów wyższych o całe mogiły, z przebudzonych rycerzy zerwę całą zgniły, wszystkich obwieję nieba polskiego błękitem, wszystkich oświecę duszy promieniem i świtem urodzonych nadziei, aż przejdą przed wami pozdrowieni uśmiechem, pożegnani łzami.